Eƒe Nyigba TV, mía denyigba, míaƒe kɔnuwo. Gilbert, e, nyateƒe wònye be youthwo mele dɔ aɖeke dim, sɔhɛwo mo dɔ aɖeke dim na woawɔ, nyateƒe wònyea? E, nyateƒe wònye. Nyateƒe ŋutɔ hã sɔhɛ, efia be dɔ aɖeke dina o. O, magblɔ sɔhɛa ɖewo, ba menye wo katã o. Eɖewo mo dɔ dzi na wo eye eɖewo hã wole dɔ wo dɔ dzi na wo ba mo dɔ kpɔm o. Gake nye mebia tso gɔmedzedzea, nyateƒe wònye be sɔhɛwo mele dɔ aɖeke dim na wo o abe nyateƒe ye. E, susu ta megblɔ nyateƒe ya enye be le dukɔ me fifia, ne lé ŋku ɖe dukɔ me fia, ame sia ame fi ke ke wòato akpɔ ga kaba, ame aɖeke megadɔ dzi na wòagasrɔ̃ o. Eya ta megblɔ do ŋgɔ be fifia sɔhɛwo megadɔ dzi na woagasrɔ̃ alo megadɔ dzi na woagawɔ o. Ba wò ŋutɔ hã sɔhɛ nènye, wò hã edɔ wɔm fia alo sorry, edɔ wɔm fia alo wò hã medɔ aɖeke wɔm o? Magblɔ nye ŋutɔ le edzi sia medɔ wɔm. Edɔ ke wɔm nèle? Nye ŋutɔ exɔtula menye. Ɛɛ, ke nu ka ta nègbɔgblɔm be ame aɖewo medɔ aɖeke dina o? Nu ka ta nènya ma gblɔm ɖa? Because nye xɔtula menye. Ame aɖewo li fia ne meyina dɔwɔƒe ye mekpɔ mehiã na ame gbogboa, ne meyɔ be o nɔvinyɔwo miva midzo míawɔ dɔa, wogblɔ be o yewo medɔ wɔm o, yewo medɔ dim ne yewoawɔ. Yewo medɔ dim ne yewoawɔ. Yeah. Eka ɖe dzia? Meka ɖe dzi. Be ame ɖe ate agblɔ na wò be medɔ aɖeke dim ne yeawɔ. Wogblɔ nɛ nam paa. Ke mekpɔ be ame ma ele okay, nu sia nu le teƒe nɛa? E, makpɔ be magblɔ be ye ŋutɔ enya nu yi dzi wòɖo afɔe alo enya nu yi le megbe nɛ ta etɔ be medɔ aɖeke dzi ne yeawɔ ta nyemete le ʋli ge kpli o. Ke ne magblɔ nenema ɖe, nu ka va na woƒe susu me? Nu yi va nye ƒe susu me be ebe medɔ dzi ne yeawɔ. Ele be mate ɖe eŋu mabia be susu ka ta wòbe mele dɔ dzi ne yeawɔ. Ba nyemete tena ɖe eŋu because of nya teƒe aɖe yim mele alo mele kabakaba dzi ta eta be nyemete tena ɖe eŋu biana nɛ o. Ame ɖeka ko gblɔ nya ma alo ame vovovo gblɔ nya ma? O so far fia ame ɖeka ko mebia nya ma kpɔ o tso nya ma egblɔ nenema. Ke ne wònye be ame ɖeka ko nèbia nya ma ye ame ɖeka pɛ ko gblɔ nya be yemedɔ aɖeke dim ne yeawɔa, nu kae fia be sɔhɛwo be womedɔ aɖeke dim ne yewoawɔ o? Nu yi fia be sɔhɛwo modɔ wo modɔ aɖeke dim be exɔtula menye ne mekplɔ ame aɖe be wòva mídzo míawɔ dɔ gbea alo ata va eva ge gba va wɔ dɔ. Etsɔ ne megayi ko be dɔ ma sesẽ ne ye tsɔ ta nyemegate dɔ ma wɔ go. Ta magblɔ be eta megbɔgblɔ alo megblɔ eta megblɔ do ŋgɔ ya be sɔhɛwo mogadɔ aɖeke dzi ne woagawɔ fia le fifia me o. Woƒe nya ewɔ nublanui gaɖi kokoe. Ok, ke mabia wò nya ɖeka. Ɛɛ abe ale nèle gblɔmea, ye nèka ɖe edzi be enye nu yi ke le edzi yim. Mebua? Ao. Ok. Ke nu kae ke nèkpɔ be woawɔ hafi enu ya nu natsi alo nenye nu wòanɔ edzi yima? Kafi nua nu na ata tsia alo sɔhɛwo ƒe dɔwɔwɔ ata nɔ dediea, ele be dumemetsitsiwo kple amegã aɖewo woava ava kpe mí sɔhɛwo. Vevesese alo nye nye nya ɣaɣla le míaƒe dzi dzi ye nu yi ta mí dɔ dim míawɔ ye nu yi ta amewo dɔ dim wo dɔ kpɔm o la, woaɖi agblɔ kafi ɖoɖoe le ŋu la, woa ame tsitsiwo va va kpe mí sɔhɛwo míeƒo nu tso ame ɖe míaƒe vevesese gblɔ na wo la, woata ɖo aɖaŋu na mí be mízɔ ale mízɔ ale kafi mía míata kpɔ alo alo mí sɔhɛwoa míata kpɔ míaƒe ŋgɔgbe yiyi because fifia fifia enye metso be mekɔ nye ƒe ɖaseɖigbalẽ be medɔ dzi mawɔ. Ye meyi ame gbɔ do be medze be maxɔ dɔ ma pɛpɛ mawɔ gakea, nɔvinye meyi ŋgɔgbe o alo eƒe agbalẽ menyo o. Ega le esi ta wole ya xɔ ge aɖe asi nya mee nye ƒe agbalẽ nyoa, enya mee wòle be awɔ dɔ ma, wole nye he ge megbe axɔ ya akɔ de eme. Ta magblɔ be ne be wokpe ame tsitsiwo, dumemetsitsiwo woƒo ƒu, woyɔ míwo sɔhɛwo míaƒe vevesese le dzidzi ne mía, míaɖi agblɔ na wo. Ye mekpɔ be ame sia amea ele agbe bɔbɔe dima? E, ame sia ame le agbe bɔbɔe dzi, ame sia ame ŋgɔgbe yiyi dzi. Ok, ne wònye be ame sia ame agbe bɔbɔe di, ame sia ame ŋgɔgbe yiyi dima, kple woƒe nya ya gblɔm nèle ɖe, enye ɖeka? Ema, e, enye ɖeka. Aleke wòkɔ nye ɖeka? Because enye zɔ va yina, ena be wòmava kpe ɖe eŋu yewoatutu emɔ ya, mebe nyemekpekpe ge ɖe eŋu o. Egabu ŋuti be, a, ŋke dzɔ hafi ɖekakpui vɛ va yina ye bena va kpe ɖe ŋunye atutu mɔ be mekpekpe ɖe ge ɖe ŋu o. Nane ku ɖe ŋu ye ta be mekpekpe ɖe Ne mebia mo la, nyemate aɖee gblɔ na wo be o, nuya le ta, nuya le ta o. Ok, nukpɔla akpe be miegale dzi ɖeka wɔm kple míele eƒe Nyigba TV dzi. Nyateƒe wònye be sɔhɛwo mele dɔ aɖeke dim ne woawɔ oa? Ee, eva yi be amegã aɖe, nyemeye ƒe ŋkɔ yɔ ge o, le Ghana dukɔa me afi ya ko. Egblɔ nya aɖe be sɔhɛwo mo dɔ aɖeke dim ne woawɔ o. Eya ta míele miaƒe susu biam kɔ ku ɖe eŋu be nyateƒe wònya susu ka tae? Nu ka wòle be woawɔ ne wonye be ele eme nyateƒe be sɔhɛwo mo dɔ aɖeke dim ne woawɔ oa? Susu ka tae mo dɔ aɖeke dim ne woawɔ o? Nu ka wòle be woawɔ? Nu kae nye woƒe kuxi? Nu kae le dzidzi na wo? Ta eh, Gilbert, ta be ŋutɔ ye dɔ wɔm alo be ŋutɔ ye medɔ wɔm o? Nye ŋutɔ medɔ wɔm. Edɔ wɔm. Ok, ke nya kee nàgblɔ ne mia tɔ sɔhɛ mamlɛawo yi ke le wo kpɔm alo le mía kpɔm le Eʋenyigba TV dzi? Nya magblɔ ne mía tɔ sɔhɛ mamlɛ nye be, le kpɔɖeŋu mea, menye ame katã ade suku anye ŋdɔwɔla alo azu ŋgɔgbenɔla o. Awo hã ate awɔ asiŋudɔ akɔ nɔ teƒe aɖe. Woate awɔ, ame sia ame ate awɔ nu vovovowo akɔ nɔ teƒe aɖe. Ba nenye be ebe xeya sesẽ, xeya sesẽ nyemele wɔ ge oa, mate anɔ teƒe aɖeke o. Anɔ anɔ yiyim koa, menyo o. Ta magblɔ kpuie ko nye be, ŋkeke wɔ nɔviwò le ye nèkpɔ be wò hã yeate awɔe wòanyo nɛ koa, hã kɔ asi kɔ kpe ɖe eŋu ne nàwɔe ne wòanyo nɛ. Mèganɔ aƒeme afɔ asi akɔ de atame be yeme naneke wɔ ge o. Ne me naneke wɔm oa, naneke mete dodo go atso eme na wò o. A a ele be nàzã woƒe asi akɔ wɔ dɔ kafi nane nado go tso eme na wò anye nu nyui na wò. Etsɔ megbe ɖe ŋutɔ nàkɔ aƒo nuƒo alo akɔ gblɔ nya alo nàkɔ aɖe adzɔgbe na ɖokuiwò be nu ya le yewɔ ye nu ya le do go tso eme na ye. Menye be ye ko nɔ anyi ɖe aƒeme ko ye ko nu ya le va na ye o. Ao, ele be nàwɔ nane. Ta magblɔ be mí sɔhɛwo le aƒeme be mí dɔ aɖeke dzi míawɔ mí dɔ wɔ ge oa, ele míado go míayi ablɔ dzi míakpɔ ale ablɔ dzi kɔ le. Ekeke nye mate awɔ mage ɖe eme, ekeke mate awɔ mage ɖe eme. Nɔviwo megagblɔ be o menu ya le wɔm evava ne ta wo hã nàge ɖe eme. Maybe wo hã ate ayi fi ma la, teƒe ma menye woƒe nɔƒe ma o. Ta ate aʋli ŋu kekeake la, mete te mɔnu kpɔ ge ɖe teƒe ma o. Ate aʋli ŋu keke mete ŋgɔgbe yi kpɔ ge le teƒe ma. Ale be nàgbugbɔ va ava bu ɖokuiwò ŋuti. Ne mèse ɖokuiwò gɔme o la, nàsɔ nàte ɖe ame tsitsi aɖe ŋu Eyi ke aɖo aɖaŋu nɔ ada ɖe emɔ dzi be nɔvia ne zɔ ale ne zɔ ale ne zɔ ale ɖe anyo na wò. Makpɔ be ade míwo sɔhɛ dzi awu he míanɔ anyi le aƒeme ko abe mía dɔ ɖeke wɔ ge o. Ok akpe nɔ Gilbert abe ale si ne wɔ ɖeka kple mí le Eʋenyigba TV dzi ta nukpɔla akpe Gilbert ƒe ƒoe ma miese be nyateƒe wònye be sɔhɛwo medɔ aɖeke di na wo o. Ta míegblẽ hɛa ɖe mia gbɔ midze agba ne mia a a comment azɔ hã midze agba ne mia a ama videoa midze agba ne mia like miaƒe pages wo katã ko. E azɔ hã matsɔ mɔnukpɔkpɔ magade akpe ne Nusilins eƒe English dictionary e wonye dɔwɔƒe yi ke lé míaƒe wɔna geɖewo ɖe asi wɔna ya kura wolé ɖe asi kafi miti va míaƒe mɔwo dzi ta akpe ne Nusilins eƒe English dictionary. Azɔ hã ŋkɔnye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye akpe.